Дала дехка, вай мел деллачарна, Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Амин. Фатиха. Дала гечдойла, Дала декъал войла. ХӀун деш шу? Дала са къобал дойла. Дала декъал войла. Амин, амин. Цара бек хӀума дуй? Амин. Фатиха. مرحبا يا مرحبا، سيلا يا مرحبا. مرحبا يا مرحبا، سيلا يا مرحبا. عليم، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. وأعزه بالبيت ذي الأركان. ربيع الأول بتشهيد الله. يا الله حبيب الخير مكي. Малики эски шависи хьо Дела елчи. Адам пайхамарна къемат дени юкъехь, ора шен шен бӀешерашкахь халкъана деларис, хьан беркат ду шен Мухьаммад аьлла, вай Дала хьастий хьо ва Дела елчи. Таврат ва Инжил ва Забур ва шен дуьзаш дерзош, Къуръана аят вен урдетташ, Дала мел кхоьллинчу садалчу хӀуманна бӀаьрга дургила, уммат евиъна хьо ва Дела елчи. Адаме хьекъал ду, адам ду, ала ду, Дала шен доцу ца доцу деш гешвина, вай Дела нур ду хьо ва Дела елчи. Ахьмаду бисири вал бурхани, хьакъан Ӏалал ислами вал имани. Ахьмаду бисири вал бурхани, хьакъан Ӏалал ислами вал имани. Хьан цӀарах шен букъ тӀе яздарна стигалаш хазели, хьо шен букъа тӀе вассарна латталаш даздели, ахьа мег дуьнен чу хьажабарна, дуьненан Ӏаламаш беркаташ, тадина хьан беркатехь вай Дала ва Дела елчи. Бакъала хьо дукха везар хьан дагах хьаьжжина, хьан умматан вайланаш когаш бетташ, латталаш хеташ вайланаш Дала Ӏарши хьала йогӀуш, эшарш етташ, хӀавааш кегош, уммат кегош дерриг хьо ва Дела елчи. Адам пайхамар ца дов Дала, Адама зурриятана зулам дан, Амин. Хьаерза? Нагрузка ма йина, ма бе. Дала собар лойла вай массарна, Дала гечдойла царна. Маршалла лору вай массарна, Дала аьтто бойла. Тхуна евзи? Вай дӀа мел бахнарш. Дала декъал бойла кху шуьйра. Дала декъал бойла. Мурад бахкий дезаш. Так. ХӀокхунна бевзи уьш шуна? А? ХӀокхунна евзи? Вай, хӀун эр дара цуьнга? Мичахь ю Ӏаш? Рукъете хӀун олу? Массо а Дала декъал бойла уьш, везан Дела. Дала сагӀа а къобалдойла, Мухьаммад. Амин. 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 Аса, ахьа хӀун эр дара? И мила вай цига? Хьан тӀехь йоуьйтуш яра вай? Мила вай? Амин. Рукъети. Хаза сагӀа доккхуш долу. Делан кхелан дан хӀума дац, са ма гатде хьо Ӏачу. ХӀун дийр ду тӀаккха иштта со Ӏаш ду. Дала декъал бойла, хьан мел ваханарг сагӀа а Дала къобалдойла. Олий, Рукъети. Ца олу. Кхин мила ю шу? ХӀара ю, хӀара ю. ХӀара цигахь йолчу нана, ненаша ю. Ю, нана хӀара ю. Нана хӀара ю, хӀара ненаша. На, ненаш тӀехь вай дар Рукъети ал, хьан йистина. Дала къобалдойла кхера, везачу Дела, декъал бойла. Шайн балхах Амин. ДӀа ма ле, Рукъета, ма ле, шу. Вот, иштта. марша а догӀийла. Делан дуьхьа вай дийцар Ӏалаллахь, къулаллахь бохуш, чех зуькарлонах хила дӀабан ясин гулделла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله، вай кхузахь кӀеда беллачхьана схьакхаьчча тӀехь кхузахь. Пайхамарш, эвлаяаш, устазаш хьалхашка. Ладоьгӏучо ладогӏарехь, ойла дика ойларехь. Дала ваьш мел хир болу мел ял. Хьалха Делан салам хилла цунна, Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Цо хӀокху вешан устазан шен Делан элчан дуьйцуршца асхьабашна. Делан элчан устазан баьхкинчу меттан шайхаш, устазаш, эвлаяаш. Хьажа ден, кишин нан хедин, йижан, важан доьзалшца цӀийнан охӀлан ду. Делан элчан вешан устаз хьажий керхула, дуьненара эхарт дӀавахана. Ас маьхчина суй шолгӀа. Смара дели вай. Жамлай лайна дели вай. Кепан дели вай. Вена демин дели вай. Я, я, иш. Жимачун, воккхачун массарна дели вай. Хьо дӀабаханчарна дели вай, хила баьрчу лаьттачарна дели вай. Вешан массеран дайша, наноша, валлал вижан вешан цӀен цунаш дийша, яхаш, дели вай. Вешан массеран кешнийн охӀлан чаккхе дийша. Вешан дӀа весет бохуш, вай дӀа весет бохуш, вешан хьалха лаьттачарна дели вай. Насибан ма, динан кхайкхо вешан, тӀаьхьа Вай муха бисинчу вешан мукъа важан йижан царна дели вай. Делан элчанна вешан устаз хьажийна бала хила харцо долчу меттехь, и шен шапаӀат дан ца волчу меттехь массанхьа. Я Раббана, везан Дела, тхан дешнарг меттахӀоттадай, цӀена совгӀат хьайн къетам хьалха болуш, динарас маьхча кхоччуш дӀакхачабе. Хьашт лаца хьакъ хилларг хьалха вицлахь, хьалха ваьлларг гергахь мулкехь диканехь сагӀа лахь. Везан Дела, хьайгара къинхетамах ма дахалахь, хьайн сийлахь элчан шапаӀатах ма дахалахь. Вешан устаз Ӏуналлах шовкъ бен, пайдалла неӀмат хьайна дуьхьал дӀадаьккхина уьш, тӀедогӀу ду тхо ма дахалахь. Амин. فاتحة. الحمد لله. سبحان ربك رب العزة. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. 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 Салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла алайкум. Долчу меттехь, Далла бераш долчу меттехь, салам-маршалла эр ду. Дицдахь декхар ду. Хьамзат. Дели, Дели, янчи, вайн устаз, Дели, мубарак, хьажа веза. Амин, амин. Заман хайри зин, аьрда, къахьоьгуш, къалетар болуш, кацал. Яхьте, хьадем, хьасик, хан, юри, хан, масло, чуяр, бац, Деза волчу Дала вовшех дашар, дезар дойла. Амин. Могуш-маьрша. Деза волчу Дала цӀена хьаша дойла, ийман долуш, тӀаьхье хуьлу дойла. Амин. Тархо тӀаьхье хуьлу дойла. Амин. Кхана Амхьади девешига Ӏумар вай дӀаволлуш вирина. Бах даьлча вай циге хьадаьхча вирина. Ас Деле хьахийна, ма харна Дала вайга дӀавеза хьовсур ду, хӀинца цомгуш наха дӀадийр ду, ша Мухьаммад, амин. Дерг цомгуш дийр дакъалаьцча, айва вай. Мурди.